Nih guys, nih teknik untuk apa mas? Ini mas, supaya apa nih di kayak gini nih? Eh, supaya tidak panas. Oh, jadi di Eh, tali gini tuh biar tambah rapat gitu ya, rapat, biar nggak renggang gitu ya tidak renggang, supaya tidak menimbulkan kepanasan. panasnya. Ini ngomong panasan juga nih mas di sini mas. Oke guys, cukup sekian informasinya nih. Jadi untuk yang punya masalah di apa sih motor listrik ini kayak gini nih. Ini motor dinamo vakum ya, keren nih caranya nih.